Azul, Ccahid Ɛmer At Ccix, ad t-yerḥem Rebbi. Tella-d yiwet n temlilit deg usarag n Umjahed Tizi Wezzu, ass n ssebt 2 meɣres 2024, d tajmilt i umeɣras Ɛmer At Ccix. Ḥeḍren imjuhad iqdimen i yellan yid-s deg udrar, teḥḍer twacult n umeɣras-agi. Anwa-t umeɣras-agi, Ɛmer At Ccix? Le nom de guerre-ines, c'est Ṣaleḥ, le nom de guerre. Isem n l'état civil, Ccix, isem, llaqeb i qqaren akken, le nom, le patronyme, le prénom, Ɛmer. Ɛmer Umuḥend, akka isem-is. Baba-s isem-is Muḥend Waɛli Ccix, baba-s. Ilul-d Ɛmer At Ccix deg useggas 1906, i taddart umi qqaren Ixef Usammer, yiwet n taddart n lɛerc At Mangellat, i Micli, zik-nni, tura Ɛin Lḥemmam, Tizi Uzzu. Tawacult n At Ccix gar twaculin timerkantiyin i lɛerc n At Mangellat. Baba-s n Ɛmer At Ccix d yiwen i yesɛan leqder meqqer, meqqer i lɛerc At Mangellat. D yiwen yettbaddan deg wudem n l'administration i iḥeqren Izzayriyen i lweqt-nni, am akken neɛlem. Muḥend Waɛli At Ccix yemmut deg useggas 1911. Deg useggas-agi, yewweḍ Ɛmer i leɛmer-is 5 iseggasen. Gma-s, umi qqaren Ḥusin, yewweḍ 7 iseggasen. Ɛmer At Ccix yekcem ar uɣerbaz n leqraya n Uẓru Qellal lmudda n 3 iseggasen. Ɛmer At Ccix teqreḥ-it lḥala deg way ttɛicin Izzayriyen. Ssebba n lḥala-agi, lmizirya-agi i ttɛicin Izzayriyen, lmizirya-agi qessiḥen, d Fransa. Fransa tesbab-asen i Izzayriyen ayen umi ur zmiren. Les impôts, leɣramat. Azzayri ur nesɛi ara, Azzayri akken i s-ihwa yexdem, ur yesɛi ara lḥeqq zdat Urumi. Tamuḥeqranit-agi, tamuḥeqranit i ttɛicin Izzayriyen, iɛac-itt Ɛmer At Ccix asmi yekcem, surtout asmi yekcem ar service militaire. Asmi yesɛedda lɛesker, yesɛedda lɛesker lkazirna n Leblida, balak l'instruction i yexdem dinna. Umbeɛd, fiktin-t ar lkazirna umi qqaren i lweqt-nni Maison Carrée, umi qqaren akka tura Lmuḥemmadiya, i d-yezgan i Lḥerrac. Asmi isellek Ɛmer At Ccix service-ines, service militaire, yuɣal-d ar taddart-is umi qqaren Ixef Usammer. Yeffeɣ-d ɛinani contre Fransa. Anda ara iwali ḍḍulm n l'administrateur neɣ n l'adjoint-ines, ur yettsusum ara. Anda ara iwali tamuḥeqranit iǧadarmiyen n Fransa, ur yettsusum ara. Ma d agellad les Kabyles Service, lqeyyad d wid i ten-icban, mi ara yettaf ur ten-yettwali ara zdat-s. Ɛmer At Ccix yumen belli lukan mačči d wigi, lukan mačči d wigi, lqeyyad-agi, les Kabyles Service, les Arabes Service, wigi i ttaṭṭafen deg ujafar n Fransa, ur tezmir ara ad teqqim i tmurt n Lezzayer d yir lɛibad-agi, d lxubat-agi i s-yeṭṭfen afus, i swayes teqqim i tmurt n Lezzayer. Fransa tfaq belli Ɛmer At Ccix, ma ikemmel deg ubrid-agi, ad tt-iqleɛ deg iẓuran-is. Fransa twala ay axir, ay axir ad tawi si lǧiha-s, wala ma terra-t d aɛdaw. Yiwwas, iruḥ l'administrateur adjoint umi qqaren Laurent, iruḥ ar taddart n Ɛemrat Ccix, Ixef Usamar, iḍleb-as i Ɛemrat Ccix akken ad ijbed iman-is i tsertit, yeɛni lpulitik, ad s-yefk ayen i s-yehwan. Ɛemrat Ccix mačči d wigi i tezmer ad taɣ Fransa. Ɛemrat Ccix yekcem ar ukabar n PPA, ikemmel yak le PPA MTLD, MTLD, حركة انتصار الحرية الديمقراطية. Yella yessakay agdud. Yeqqar Ɛemrat Ccix i wegdud: Fransa d lmuḥal ad tefhem belli Lezzayer imawlan-is d Izzayriyen. Ur tfehhem ara ayagi ḥaca s leslaḥ. Ɛemrat Ccix ittiki i tefranin, yeɛni lvuṭ, deg useggas 1946. Lɣaci xtaren-t s lǧemla. Xas akken yesya l'administrateur adjoint Laurent ad itrafiki lvuṭ, am leɛwayed Iṛumyen. Amek yexdem Uṛumi-agi axeddaɛ? Yegzem trisiti akken ad ibeddel asenduq n lvuṭ s usenduq nniḍen i d-yessewjed. Ɛemrat Ccix d yirfiqen-is faqen s lexdiɛa-agi. Nnuɣen akked l'administrateur adjoint, ur ssusmen ara. Monsieur Laurent, axeddaɛ. Deg useggas 1947, iruḥ Messali Lḥaǧ, i yellan d netta i d zzaɛim n PPA MTLD, ar temnaḍt n Ɛin Lḥemmam. Anwa i d-yufa dinna? Yufa Dda Ɛmer, Ɛemrat Ccix Umuḥend, akked lmunaḍilin, bien sûr, PPA MTLD. Iruḥ ar taddart n Ɛemrat Ccix deg Ixef Usamar. Iqqim dinna ass kamel. Fransa, bien sûr, ur tt-yeɛǧib ara wayagi. Ayagi yexdem Ɛemrat Ccix, twala-t Fransa belli le danger. Wali tura lbaṭel ara tesɛeddi Fransa ɣef twacult n Ɛemrat Ccix. Tamezwarut, teẓẓeɛ-d mmi-s netta, d mmi-s n gma-s deg uɣerbaz, yeɛni lakul. Tis snat, teɣleq tissirt n zzit n twacult n Ɛemrat Ccix. Tis tlata, tessexṣer u tewwi kra tesɛa twacult n Ɛemrat Ccix n lɛewla. Zzit, irden, timẓin, sskeṛ, ibawen, d wayen nniḍen kan, akk ayen tesɛa. Tis ṛebɛa, i lweqt ar wayeḍ, ad ruḥen iǧadarmiyen ad ḥewsen axxam n twacult n Ɛemrat Ccix. Tawacult n At Ccix i yellan d tamerkantit, tufa-d iman-is gar teswiɛt d tayeḍ d tigellilt. Ulac acu ara tečč. Akka, ay aytmaten, tawacult n At Ccix i yesseččen taddart n Ixef Usammer s lekmal-is i tallit n laẓ, i ccetwa useggas n 1945, tufa-d iman-is ur tesɛi ara lmakla n wass-is. Ayɣer? Xaṭer tawacult-agi tugi ad teddu akked Fransa. Ɛmer At Ccix ur yekni ara zdat n wayagi texdem Fransa. Ur yekni ara zdat lbaṭel-agi aberkan i texdem l'administration n Fransa i twacult n At Ccix. Lbaṭel yerna-yas i Ɛmer At Ccix lǧehd, yerna-yas i Ɛmer At Ccix lqewwa, lɛazima, akken ad ikemmel deg ubrid-agi d-iwwi. Abrid n tlelli, abrid n tmunent. Ass n 7 furar 1948, Ruḥen iǧadarmiyen, ḥewsen axxam n Ɛmer At Ccix akken ad d-afen ayen swayes ara t-kecmen lḥebs. Ma ur d-ufin ara, ad fabrikin abɛaḍ txidas. Asmi ḥewsen iǧadarmiyen axxam n Ɛmer At Ccix i ṭṭerf ar ṭṭerf, ulac d acu i d-ufan. Yewwi-d yiwen uǧadarmi lkabus, yenna-yasen: "Sqaḥqa, dagi i t-id-ufiɣ." Din din, iǧadarmiyen cudden Lḥusin. Ɛmer At Ccix ifaq belli Fransa tbegges-d ad t-tawi lḥebs, ama tufa-d ssebba, ama ur d-tufi ara. Ma ur d-ufin ara iǧadarmiyen ssebba, sxedmen tacerket. Ɣef wayagi, nniɣ-d ma ur d-ufin ara iǧadarmiyen ssebba, ad sxedmen tacerket. Ɣef wayagi i yeffeɣ Ɛmer At Ccix qbel ad awḍen iǧadarmiyen ar uxxam. Gma-s n Ɛmer At Ccix, umi qqaren Ḥusin, teḥkem fell-as Fransa 6 wagguren n lḥebs, akked leɣrama n 100 000 frank. 100 000 frank. 100 000 frank useggas n 1948 d idrimen meqqren. Ɛmer At Ccix yeddisidi deg wass n 7 furar 1948, d tasawent, ad yeṭṭef adrar. Yella yettmenni, hata wacu d-yenna mmi-s n gma-s. Yella yettmenni ur d-ɣelliɣ ara deg ifassen n Fransa, ddreɣ neɣ mmuteɣ. Ur d-ɣelliɣ ara deg ifassen n Fransa, ddreɣ neɣ mmuteɣ. Ikuntakti imjuhad imezwura i irefden leslaḥ, ulin ar udrar, ɣef uqerruy-nsen, am akken neɛlem, Krim Belqasem, Ɛmer Uɛemran, Muḥ Ṭwil, d wiyiḍ. Ɛmer At Ccix d yimdukal-is ssakayen lɣaci, ǧamaɛen leslaḥ, ssewjaden les abris. Ad nader gar yimdukal-is Lḥaǧ Salem n At Akli, Lḥaǧ Salem At Akli, Muḥend Uyidir n At Rbaḥ. Ma i Tizi Wezzu, yella Muḥend Usalem Ayt Mulud. Ilemẓiyen n Leqbayel ad rrẓen wala ad knun i lḥif n Fransa. Skud la rennun ar Ɛmer At Ccix. Rennun deg wass d wayeḍ. Yessaweḍ lḥal arami d ilemẓiyen n Micli i yesṭerḍqen tagrawla deg yiḍ n umenzu n Nuvember 1954 i la région n Leblida d Bufarik. Anɛam, ayen yeḍran d tedyanin i Leblida deg yiḍ umenzu n Nuvember 1954, d ilemẓiyen n Micli i t-ixedmen. D ilemẓiyen n Micli i iceggeɛ Ɛmer At Ccix ar Bufarik, ar Leblida. Wi yeched s wayagi Ḥmed, Ayt Ḥmed Si Waɛli, u yettɛawad-it. Ahat llan deg ilemẓiyen-agi iceggɛen ar dinna wid ur nessin ara ula d taɛrabt. Ɛmer At Ccix yumen belli ad d-yas wass anda ara tendeh tegrawla. Yenna-d mmi-s n gma-s, wagi i tettwalim, iruḥ Ɛmer At Ccix ar Larebɛa Bni Musa, ar uxxam n gma-s neɣ n weltma-s, i juin 1954, yenna-yasen dinna: "Tura qrib ad nennaɣ Fransa. Anwa ara d-isekren tagrawla?" Hada. Ad zwiren at nnif. D'accord. Ad rnun at lḥif. Ad grin at ssif. Bon. Ad k-yerḥem Rebbi a Dda Ɛmer. D ayagi i yeḍran. Zwaren-d at nnif, rnan-d at lḥif, ggran-d at bessif. Asmi tendeh tegrawla, tendeh lgirra, yuɣal Ɛemrat, tendeh ssawra, yuɣal Ɛemrat Ccix mes'ul n naḥya n Ɛin Lḥemmam u Ṣṣumam, ma d arfiq-is Ɛli Mleḥ yeṭṭef lǧiha-agi Iɛeẓẓugen. Yeswa useggas 1955, yeɛni kra n lechur kan deg mi tekker tegrawla, kecmen-d aṭas n yemǧuhad ar ssawra, gar-asen Ɛmiruc. Ɛmiruc ara yuɣalen membeɛd ɣef uqerru n lwilaya tis tlata. Dda Ɛmer, ttqadaren-t yemǧuhad, ttaɣen-as awal, ur ixeddem ara lḥaǧa alamma yeccawer-iten. Slet amek i yettcawar. C'est un chef qui ne donnait pas d'ordre. Voilà. Ma as-yini lḥaǧa ilaq ad tettwaxdem, mi ara yili yiwen yettkel fell-as, ilaq d netta ad tt-ixedmen, as-yini d acu i tenniḍ. Voilà. As-yini Allah Taɛala Muḥend, d acu i tenniḍ, lɛesker nwala-ten ttɛeddin kul ṣṣbeḥ deg ubrid-inna n Tawrarin, d acu i tenniḍ, yeɛni lukan bnadem ad yexdem l'embuscade. Amek i tenɣa Fransa? Ass n 10 août 1956, Ɛemrat Ccix d yirfiqen-is leḥḥun ar leǧwayeh Ifri Uzellagen. Ḥaca Ɛemrat Ccix i iɛelmen s l'émission-agi. Ad ruḥen akken ad encadrin le congrès n Ṣṣumam deg Ifri Uzellagen. Yeḥbes Ɛemrat Ccix d yirfiqen-is deg yiwen umkan yeqreb ar taddart Ibelqisen. Ar taddart Ibelqisen teqreb ar Iferḥunen. Ɛemrat Ccix yesɛa les ordres ad beɛden ɣef imukan yettwazedɣen, tis snat, ur kkaten ara lɛesker iṛumyen. Ilaq ad awḍen qbel n 13 août 1956 ar umkan le congrès n Ṣṣumam. I tfejrit n wass 11 août 1956, tessirkli-d Fransa imǧuhad, yekker imenɣi meqqer, yeṭṭef nnefs n wass. Tenɣa Fransa 14 n yimǧuhad, gar-asen Ɛemrat Ccix, ad ten-yerḥem Rebbi. Ha-ten-ih yismawen n yimǧuhad-agi, ad ten-id-iɣer unemhal usarag n yimǧuhad n Tizi Wezzu. Amezwaru Ccix Ɛmer Muḥend, Ben Malek Muḥend Lḥusin, Ayt Ṭeyyeb Ǧaɛfar, Ɛemri Rabaḥ, Yefṣeḥ Ɛli, Ben Ɛisu Buǧemɛa, Ayt Slimi Ḥsen, Grayci Muḥend, Ɛli Muḥemmed Mḥend Ameqqran, akked Ḥusini Ɛebdellah. Akka aswa. Agi c'est signé par l'ONF. Llan, bon, llan rebɛa nniḍen ass-nni. Rebɛa wiyaḍ i yestcehden, ur ẓriɣ ara anwa, ur ẓriɣ ara. Ad kemmleɣ ameslay ɣef lmut n umeɣras Ɛemrat Ccix, walakin abrid-agi ad d-adreɣ ayen i d-yenna lprofesur Ṣaleḥ Ceɛlal i tektabt-agi umi yeqqar أحداث وذكريات من ثورة التحرير 1954-1962. Yenna-d, Ɛemrat Ccix yesteched i l'accrochage n Buḥriq Uḥemmu, i yellan deg wakal n taddart n Ayt Yusef Waɛli, i yellan akka tura i tɣiwant deg Imsuḥal. Yesteched netta d sin n yimdukal-is, yuder-iten-id, Ḥusini Ɛebdellah n taddart Tanalt, Salmi Ḥsen n taddart Texlict n At Ɛettu deg Yililten. Yewwi yid-s Ɛemrat Ccix akarṭabl, deg-s les documents yeɛnan tagrawla, iḍeqqer-it mebɛid anda ur ttafen ara Iṛumyen, am akken i d-yekkes l'appareil n wuglan-is i yesɛan, i yettwaxdamen s ddheb, iḍeqqer-itt diɣen mebɛid. Asmi ruḥen Iṛumyen, dayen tefra, meḍlen-t imezdaɣ n taddart n At Yusef Waɛli. Ad tafem ttafaṣil n l'accrochage-agi n Buḥriq Uḥemmu d l'accrochage n Yeɣzer Tmirɣust, iqerben ar taddart Tanalt, i tektabt-agi أحداث وذكريات n lprofesur Ṣaleḥ Ceɛlal. Ma d agella d ayen i d-yuder le journal Le Jeune Indépendant i d-yeffɣen deg wass n 10 août 1922, ɣef Ɛemrat Ccix, yella kra deg-s leɣlaḍ. Lmuhim, Ayen imenna Ɛmer At Ccix i tudert-is, i d-innan: "Ur d-ɣelliɣ ara deg ifassen n Fransa, ddreɣ neɣ mmuteɣ", yessaweḍ-it Rebbi ar lebɣi-s. Ɛmer At Ccix ur teṭṭif Fransa yedder, ur teṭṭif asmi i s-yewweḍ lmijal. Deg useggas 1963, wwin iɣessan n umeɣras Dda Ɛmer At Ccix Umḥend ar tmeqbert n taddart-is Ixef Usammer, Buẓru Ukellal. Ḥeḍren aṭas n lɣaci. Teḥḍer twacult n tegrawla merra, tawacult n Ɛmer At Ccix tugi ad s-xedmen le monument. Slet, tawacult n Ɛmer At Ccix tugi ad s-xedmen le monument weḥd-s. Tenna: "Ɛmer At Ccix yella yeṭṭalab l'égalité i tudert-is. Amek ara s-nemsemxalaf tura nekk d yirfiqen-is i lmut-is, i ccahada-ines? Lukan yedder, ur iqebbel ara netta ad semxalafen lak d yirfiqen-is." رحمه الله وأسكنه فسيح جناته. المجد والخلود للشهداء الأبرار. Semman-as i CEM aqdim i Ɛin Lḥemmam, aɣerbaz n leqraya tis snat Ɛmer At Ccix. Ugmeɣ-d ayagi d-wwiɣ, ayagi d-nniɣ, i tejmilt i s-yuɣalen umeɣras Ɛmer At Ccix, i temlilit i d-illan deg usarag n yimjuhad n Tizi Uzzu, ass n 2 meɣres 2024. Win yebɣan zzyada, ad iruḥ ar tektabt n Ɛebdennur Ccix, Une vie pour l'Algérie, ar tektabt n Si Ḥaǧ Muḥend Ɛebdennur, Ɛmer At Ccix, La Révolution, au cœur du maquis de Djurdjura, u s taɛrabt, ar tektabt-agi n Ṣaleḥ Ceɛlal, أحداث وذكريات من ثورة التحرير 1954-1962. Slet i umjahed-agi. Lezzayer. Af nekkni merra, nekkni mačči d netta, ur nettili ara dagini. Wassalamu ɛlikum.